المستعمل, estemali cúna, au estemalolla loiyé dé cúna. Sawan estemal gorá zok, au estemal gorá no zok. Bosóror mazé ek motto finok, ek motto yó no finok. Bosóror mazé hook motto finíleyó héndilla, ebbe no finíleyó héndilla. Ze cúna niki estemalolla loiyé, iínor zahát diya foré né náki no foré? Tóile yiánor mazé estemali cúna zebar agottú age diyan cíc loi. Ekkán dekí, zodi cúna dá rufa no dóile, estemalolla oinno cícottú loiyé dóile, yaáni yakut, almas, iínottú loiyé dóile, zahát diya no foré ijmaan. Kiyólla? Cúna yó no, rufa yó no de hétolla. Taib, arekkán cíc loi, zodi cúna rufa háram cíc loiyóre estemal goijjé dóile, iínor zahát diya foré né, الحلي المحرم buli hoó, iínor zahát diya foré ijmaan. Kiyólla? Iínoré húli dóra no za de hétolla. Háram cíc loiyóre háramor torika loi estemal maní, dóro honó maiyafuain háf uggúa masalan háru banaiyé, au masalan meçol banaiyé dé, bagór matá diyaré, uániyan diyaré, ziín niki aslan insanolla jaiz no, musolmanolla jaiz no. Endilla cíc dóile iínor zahát diya foré ijmaan. Tóile yián diyan fúrai giyé goi. Ehón estemali cúna, estemali rufa, iínor hotá loi. Jumhur al ulama ókkole hoódde, bec bák ulama ókkole hoódde, aksariya ulama ókkole hoódde hondilla, cúna estemal goré dé, rufa estemal goré dé, háru ók, ful ók, meçol ók, duwali ók, iínor zahát diya no foré. Kiyólla? Hoódde ek hádisot Rosul sallallahu alaihi wasallame formadde, ليس على المسلم في فرسه وغلامه صدقة. Uggúa maincóttu gulam asé, gúra asé, nizor estemalolla, iínor zahát diya no foré. Zendilla niki uggúa maincóttu gór asé, óite fare 10 miliyon aiyér gór yián, garí asé 1 lákor uore, jawwal asé, hoós suor asé, zedún estemalolla nizor zatilla, ziínoré hoóde hondilla, adawat imtilak kunya, kunya maní aññí loiyí dé nizor estemal, zati estemalolla. Iín besibálla yó no, códorilla yó no. Tóile iínor mazé zahát diya no foré, bec bák ulama ókkole hoilé. Hatta sáhaba keram ókkolor bútore Hozorot Aisha radiyallahu anha tañí hoi zaiyé, Hozorot Asmaye hoi zaiyé, Abdullah ibn Umare hoi zaiyé, Anas ibn Malike hoi zaiyé, Jabir ibn Abdillaye hoi zaiyé. Tóile Rosul sallallahu alaihi wasallamor hodún sáhaba ókkole hoi zaiyé, aró endilla hodún ulama ókkole hoi zaiyé, bec báke hoi zar. Dolil ókkol de diya no foré dé, ér bútore ek dolil to aññí onoráre fúnailam, areggúa dolil loi Rosul sallallahu alaihi wasallam ek hádisor mazé formadde, Buhári Córifor hádis, Muslim Córifor hádis. Ek motto sodaka dibálla buli rogbot de diya hoóde Ansari maiyafuaindóre hoóde, تصدقن يا معشر النساء, ó maiyafuain ókkol, sodka goró, ولو من حليكن, ولو tuáñrar háruttú, tuáñrar estemalor cúnattú óileyó sodka goró. Tóile estemali cúnattú sodka goró, en hoó rogbot ká diya forér? Ulama ókkolor rasta óiye dé, hádis ibáttu dalalot óiye dé hoçé, cúna, estemali cúnattú sodka goró en hoó ká forér? Estemali cúnar uore zodi zahát foroz óito, nobittú en hoón no accíl né, tuáñrar háru cúna, estemali cúna asé dé, iínor zahát bair goró, en hoón no accíl né. Hén no hoiyóre sodka goró, ektiyari mosala zettó niki diyé, tóile háru híinor zahát foroz no. Héndilla Hozorot Aisha radiyallahu anha tañír góror mazé hodún bát ziyáin ól, aitam ól Hozorot Aishaye falito, ítarattú háru ól tákkil, estemali cúna ól tákkil, iínor zahát bair no goittó. Héndilla Asma, Hozorot Abu Bakar Siddik radiyallahu anhu tañír zerfua Asma, كانت تحلي بناتها بالذهب, zerfuaindóre cúna finaitó, iínoré de zahát no ditó. Kaannama uggúa maiyafuaye cúna iín estemal gorédde hétolla buli hondilla óiye, bazu, hoor, lebas, yáni iínor dóilla ói giyói, tóile iínor to zahát diya no foré. Yar baade Allah tabaraka wa taala Kuran Córifor mazé hoi zaiyé dé, Kuran zetar ze ulama ókkole diya foré buli hoiyé, ayat ki ainné, الذين يكنزون الذهب والفضة, en hoiyére ayat ibá yó ainné. Tóile diya no foré hoódde ulama ókkole jomhúre hoódde, الذين يكنزون hoiyé, يكنزون mani kanz, yáni sompotti, doulot. Tóile ehón estemal goré de ín to sombotti yó no, doulot ó no, kanz ó no, zomaiya no, takdis no, kiyólla? Hín besaiyó no zaibó, hín loi códori goraiyó no zaibó. Ín estemali goré de nizor zati cis. Taban endilla aró hádis ól asé de, Rosul sallallahu alaihi wasallamottú faa zaiyé de, haru fine de haru estemali cúnar zohát dito hoiyé de. Juab dedde hádis ólor hoddé uggúa yó hádis sóiyi no. Ín hone hoói zaiyé de, becbák ulama óle hoói zaiyé de. Tayyib. Ehón diya fore hoddé yián sai. Hozorot Imam Abu Hanifa rahmatullahi alaih, tañí hoddé, ورواية عن أحمد. Imam Ahmad bin Hanbalor uggúa riwaya, lekin mochúr Imam Ahmad bin Hanbalor diya no fore de yián. Lekin Imam Abu Hanifa rahimahullah, tañír fúañti muwafiq riwaya عن الإمام أحمد. Héndilla Ibn Hazm al-Zahiri, héndilla As-San'ani, héndilla Sufyan al-Thawri, héndilla من المعاصرين الشيخ بن باز، الشيخ الألباني، الشيخ بن عثيمين، والشيخ محمد المختار الشنقيطي. وبه صدرت فتوى اللجنة الدائمة. Ulama ól íne beggúne hoói zadde, zohát di za foribó. Héndilla sahaba keram ólor bútore Hozorot Umar ibn al-Khattab, Abdullah ibn Mas'ud hoói zadde, zohát di za foribó, estemali cúnar zohát di za foribó. Dolil ki? Hoddé عموم الأدلة. أولا، Allah tabaraka wa taala Kuran Córifor modé cúnar zohát dito hoiyé de, cúnar zohát no diyaré rakí dedde manúic íbar uore azab asé hoiyé de, héçe estemal de gér estemal forók no goré de hétolla. Héndilla Hozorot Aisha radiyallahu anhar uggúa hádis. Taban íba hádis mokbul uggúa aññí onorar modé zikir gorí de. Hádis íbaré yó foóila jamator ulama óle eteraz goijjé, íba sóiyi no buli hoiyé. Toóu hádis íba fúni, hoddé aññí ek motto Rosul sallallahu alaihi wasallamor góror mazé nobi dahél óirar añár átor mazé diyan rufar háru deikké, ya Allah. Atikká añárar ma Aishar átor mazé diyan rufar háru. Ó Allah, hondilla zindigi gorí giyói. Ya Allah, hondilla dukkór cúkuriya zindigi gorí giyói. Añárar nobir bibi Ummul Mu'minin, Rosul sallallahu alaihi wasallamor bibi atikká diyan háru finne de, háru yó rufar. Añára góre góre hodún háru ól, hodún cúna ól, Allah tabaraka wa taala cúkuriya gorí. Tóile nobiye zeéñtte niki háru edin yián deikké, hoddé, ما هذا يا عائشة؟ Ya Aisha, iín ki? Onora juab gán fúno na? Hoddé, صنعتهن, iín aññí banai di de, rufa loiyaré banai di de. أتزين لك يا رسول الله؟ Ya Rasulallah, tuáñr muúntu cúndor óiyaré aibálla. Ya Allah, ya ikhwan, góre góre, hásatan góre góre ó báiyain ól, mosala yián bicí saiyó. Bouwe zamairé razi goittó soón, zamailla háñziyar aiyón, zamaiyó bouwore razi rakón. Gór cántir gór, thándar gór. Wallahi ya ikhwani, bicí bála. أتزين بهما لك. Toóu Rosul sallallahu alaihi wasallam hoddé, أتؤدين زكاتهن, inor zohát diyos né? Tóile Hozorot Aishaye hoddé, لا, inor zohát no di. Tóile هو حسبك من النار, inor zoriya jahannamot za foribó. Eén hoiyóre kúliyaré Allalla de Allar nobilla eén hoi di félaiyé. Ya Allah. Taban hádis íba foóila jamaat ulama óle hoó de, awwalan hádis íba sóiyi no. Sániyan, zohát foroz óile kulli malor mazé foroz óne diyan háru, iín aslan nesab foóñsile nesab óitto. Nesab foóñsile hodún zohát diya foré de beggún kulli beggún no. Tóile ehón beggún ká de félaiyé, eén hoiyaré hodún ulama óle hádis kobul no gorí. Tóile ó báiyain ól, añáttu fosón lage de, wallahu a'lam. Dormiyane ekkán mosala, fare de manúic íbaye don, no fare de manúic íbaye ajiz manúic, yehón manúic hárut asé eri góror mazé, lakin yehón nai, manúic miskin, hájot, iín baade añáttu thiañ foicá nai, tóile aññí ehón haré ditam, keén goittám? Tóile ó báiyain ól, añáttu fosón lage de doonnán bicí bála. Doon Allar rastar mazé iyattún ar bála cis nái. Lekin di no faredde manúic íbaré mojburi no goijjó. Kiyólla? Dolil, dunú jamaator dolil boro de, doro de hétolla. Toibe, yiántu arekkán faida loi, honnán faida buli hoilé, yián foóila hoitó tar fore zailgói, bouwe zamairé zohát di fare. Hozorot Abdullah ibn Masud radiyallahu anhu ardah, tañír bouwottu háru dakkíl, cúna dakkíl, tóile zohát iín zamairé ditó. Zamairé di faribó né fusár loiyaré Rosul sallallahu alaihi wasallame ejazot diyé. Kiyólla? Kaida hoilam de onoráre foórai no félaiyo honnán, zedún maincóre riayet gorí zon, fali zon, sai zon, tuáñr uore hók wajib, ítarare zahát don jaiz no. Zamaittú bouwore sai zon wajib, bouwottú zamaire sai zon wajib no. Tóile ehón bouwor cúnar zahát zamaire dito sailé fare né? Fare. Tóile hodún maincé cérne nelai yala, yari aziya dicári dil. Tóile añárar bouwaindor cúnar háru zahát beggúlun zamaire dibo, zamai yar moto bouwore hádiya dibo, fuaindore dibo, maassalama furai giyói, no héndilla yó no goijjó. Yar baade, ó báiyain, zahát zetará niki dito hoór, usul mutabek do. Ze báiyain de niki zahát don, cúnar, estemali cúnar zahát don, wajib, foroz, hámaha diya fore buli hoó, usul mozin do. Usul mozin mani, zahát har uore foroz óiye de? Tuñí zamair uore naki bouwor uore? Akid bouwor uore foroz óiye de. Kiyólla háru ín bouwor, tuáñr no. Tóile ehón bouwor uore zeto niki zahát ín foroz óiye, zahát diya foroz de hattú? Bouwottú. Tóile bouwore tuñí mace mace uggúa thiañ dita bála óito. Tóile mace mace thiañ no do, beserir nasittú honó thiañ nai. Hontú dibo zahát? Ya ekkán háru besi are diya forer, aw añáttu honó thiañ nai, añí ki loi zahát diyum? Tóile zamaiye hoódde, añár bouwolla añár thiañttú añí báñgi dilam. Subhanallah, añárar eçe hoziya noóile góror mazé zamai loi bou loi gom tákile thiañ foicá ín añár no, añáttu górot thiañ foicá hodún asé hoóidde no farí, añár bou hoi fari din beggún añár bouwor. Hoziya dile motol añár thiañ eriyare tui zagói. Hoziya dile motol mosala yián bodoli zagói, kiyólla hoi no fari. Almuhim ya ikhwani, usul óiye de, zeéñtte niki bouwor uore zahát foroz óiye, bouwottú di za foribó zahát ín. Tóile tuñí thiañ báñgi di faribá, lekin dohól di no faribá. Bouwe tuáñre zodi ektiyar diyé de óile zahát tuñí dibálla, íbar hók íbaye zani baade, abar añárar eçe hodún maiyafuainde hók ín no zani. Zamaiye zeén hoiyé añí yó héen, tóile hók no buzí. Bouwottú yián hók zana foribó de, tuáñr zahát, tuáñttú zaré dito mone hoó, tuáñttú báiyain asé, egana gucthí asé, dito mone hoilé faribá, añáre zodi ektiyar do de óile añí gorib gonda ól saiyóre diyum, tóile yián ektiyar dile fari. Haza huwal asl. E usul mutabek do, ze báiyainde niki zahát hámaha diya fore buli hoór, tuáñra usul mutabek do, añáttu yó fosón lage, zahát di fare de manúic íbaye don. Hátta di no faillé yó, toó di Allar rastar mazé bair gorón, yián bála beci.